semua. Puji nama Tuhan atas pemanah Tuhan udah meri peluang ngagai aku mai jaku Tuhan ngagai kita semua baka ke pagi tu mega. Nyadi sebedau kita deka ninga jaku Tuhan aku mai kita besampi dalam. Tuhan Allah Taala Apai kami di sorga. Terima kasih Tuhan laban nang Tuhan ngereja ti chukup bekuasa. Kami besembiang mega Tuhan ngambika jaku nuan deka dibai. Aku legi mega ulih merekatka bala kami semua ti datai baka ke pagi tu mega. Terima kasih Tuhan, puji nama nuan Tuhan Jesus kami atas peluang ti manah kami ulih ngambi berekat ari jaku nuan kena ngenegapka pengarap kami Apai. Nengah nama Tuhan Jesus kami udah besembiang. Amen. Okay, nyadi pagi tu aku deka mai kitai belajar jaku Tuhan. Nyadi bunsu aja ti deka dipelajar kitai baka ke pagi tu iya nya empat penguntung pengangkat Tuhan Jesus ngagai ngagai kitai semua. Nyadi enti kitai macha dalam Matius pasal 28 ayat 1 sampai 9, bejaku ke Jesus angkat ari pemati. Nyadi di dalam Matius pasal 28 ayat 1 sampai 9, iya nya tumu pagi hari, hari Minggu, Maria Magdalena mansang ngagai kubur deka ngabas kubur Tuhan Jesus Kristus. Lebuh maya deka ngabas kubur Tuhan Jesus Kristus, dia ada tanah berenyang. Lalu siku malaikat ari syurga maringka batu lalu duduk ba batu nya. Nyadi gamal malaikat nya baka kilat. Gamal iya baka kilat lalu gari iya burak salju. Nyadi bala jejaga ti nyaga kubur meh nya sida berasai takut baka orang ke deka mati. Nyadi nama ku jaku malaikat nya? Anang takut, ku malaikat nya. Aku nemu kita ngiga Jesus ti udah diregang. Enti kitai meda ayat keenam, Ti nuan macha ayat keenam ba dalam Matthew 28, Iya nadai ditu, Iya udah angkat pulai idup baru munyi ti udah dipadahka Iya ngagai bala murid Iya. Nyadi, ari nya Maria Magdalene madahka berita nya ngagai bala murid Tuhan Jesus. Nyadi, bala murid Tuhan Jesus mega berasai gaga ati. Nyadi Bup Kudus madah menyadi, pengangkat Tuhan Jesus ari pemati nya endang endang udah dipadahka melikat ngagai Maria Magdalene nya. Nyadi ba jaku Tuhan ti dipelajar kitai baka ke pagi tu, iya nya bisi empat penguntung pengangkat Tuhan Jesus ngagai kitai orang ti percaya ke Tuhan. Nyadi nyadi keterubah Penguntung ti keterubah iya nya meri kitai pengidup ti baru. Nya penguntung keterubah ti perlu ditemu kitai. Nyadi kedua, penguntung pengangkat Tuhan Jesus kedua nya awakka kitai ulih diadaka baru. Nyadi penguntung ti ketiga meri kitai menang ngelaban kuasa Setan. Nyadi keempat, awakka kitai nyadi anak Allah Taala sereta bempu Perintah Syurga. Nyadi, empat pekara ti deka dipadah aku ngagai kitai baka ke pagi tu mega. Nyadi menyadi ti dikerindu aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Nyadi pulai kitai ngagai poin ti keterubah tadi, iya nya penguntung pengangkat Tuhan Jesus ngagai kitai, iya nya iya meri kitai pengidup ti baru. Menyadi ti dikerindu aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Dulu menya kitai mati ba semengat. Jadi, gaya pengidup kitai nunda ke gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal, sereta nunda ke pengingin tubuh enggau runding kitai empu. Baka idup orang bukai mega endang patut nat ke ukum Allah Taala. Tang diatu, ketegal pengasih Allah Taala, Iya meri kitai pengidup ti baru ulih Jesus Kristus ti bisi aba kitai menyadi. Enti kitai meda surat Rasul Paulus ngagai orang di Korintus, iya nya kitai meda dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 7. Ku Paulus dia, lebuh barang sapa besaum enggau Kristus, iya orang ti baru, iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Nama reti nya menyadi? Reti iya, penuduk pengidup kitai udah di dalam jari Tuhan. Lalu tu ukai pengawa kitai tang ketegal pengasih Tuhan ti deka ngubah pengidup kitai. Nyadi pengidup ti baru ngembuan reti pengidup ti udah ngeregangka gaya pengidup kitai ti lama suba, ti diperintah gaya pengidup kitai ti bedosa nengah pemati. Ba Tuhan Jesus di kayu regang nyadi. Jadi, aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan ketegal pemesai pengawa Tuhan ngagai kitai semua 2000 taun ti udah lalu. Meri reti ti chukup besai ba pengidup kitai. Nyadi, nengah pemati Tuhan Jesus menyadi, kitai deka bulih pengidup ti baru di dalam Tuhan Tuhan Jesus Kristus. Nyadi kitai nadai agi diperintah gaya pengidup kitai ti lama suba laban kitai udah baru di dalam Tuhan. Nyadi kedua, nya awakka kitai ulih diadaka baru. Tu poin ti kedua ti perlu ditemu tauka dipelajar kitai baka ke pagi tu mega. Ti kitai macha dalam 1 Peter pasal 1 ayat 3. Awakka kitai meri terima kasih ngagai Allah Taala ti Apai Tuhan kitai Yesus Kristus, Laban penyinu Iya ti besai, Iya ngadaka kitai baru ulih pengangkat Jesus Kristus ari pemati ngagai pengidup ti meruan. Orang ti udah diadaka baru dalam Tuhan. Kesatu enti kitai meda pengidup iya pasti udah berubah pengidup iya. Jadi pengidup iya uh, ngembuan pengidup ti rindu ke Allah Taala. Laban iya laban iya udah diadaka baru di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Lalu iya enda agi diperintah gaya pengidup mensia ti lama suba. Laban Tuhan tepa roh Tuhan ti bisi ba iya. Ti kitai meda gaya pengidup ti lama suba, iya nya baka kepapas belaya tinggal ati. Tang diatu kitai udah berubah nyadi. Nama kubah? Laban Roh Kudus udah ngemenuhka pengidup kitai. Nyadi reti nya pengidup kitai diiring lalu Roh Kudus mega bekereja lalu ngadu ngubah pengidup kitai nyadi mensia ti diadaka baru diang Tuhan. Nyadi enti kitai meda statement Paulus, Paulus bejaku baka tu, Sepengudah aku ngelala Tuhan, aku meda pengidup lama aku suba sebaka uras tauka sebaka sampah. Reti nya menyadi bahawa udah iya udah Tuhan bekereja atau udah iya diadaka baru dalam Tuhan, iya meda pengidup lama suba nadai reti. Nyadi, diatu iya ngasaika pengidup iya bereti ketegal Tuhan tu udah bekereja lalu ngubah pengidup iya, lalu iya ngasuh iya ulih diadaka baru di dalam Tuhan. Di dalam Tuhan. Nyadi ketiga, penguntung kitai uhh Ketegal pengangkat Tuhan Jesus ti udah angkat ari pemati, Iya meri kitai menang ngelaban kuasa antu. Meri kitai menang ngelaban kuasa antu. Nyadi surat Paulus ngagai orang di Kolose, ti kitai meda ari Kolose pasal 2 ayat 15, Laban ba regang nya, Kristus ngelepaska diri ari kuasa antu enggau kuasa ti merintah. Iya ngasuh sida dipeda orang mayuh ulih iring sida baka orang tangkap dalam pejalai pemenang iya. Puji Tuhan ngagai kitai sebagai anak Tuhan, laban pemenang Tuhan nya udah pindah dalam pengidup nuan enggau aku. Lebih ngenegap ka pengarap kitai agi Roh Kudus ti bisi di dalam kitai lebih besai agi roh ti bisi ba dunya tu. Nyadi Roh Kudus tu nyadi kekuatan di dalam pengidup kitai ataupun nyadi ke energi kekuatan di dalam pengidup kitai. Nyadi kitai puji Tuhan mega laban kitai bisi pengering ulih ngelaban kuasa pemetang ti datai deka nuntung kitai menyadi. Semua orang ti arap ke Tuhan Jesus Kristus siku aja ulih matah ke serangan kuasa pemetang laban Tuhan sumber kekuatan kitai menyadi. Nyadi kekuatan kitai bepun ari Tuhan ti bisi di dalam kitai. Nyadi kitai mega patut meri terima kasih ngagai Tuhan laban nya udah meri kitai kuasa kena ngeruntuh, kuasa kena ngerubuh, kuasa kena nebang, kuasa kena numbang, kuasa kena ngerusak, kena ngeredak, kuasa pemetang ti selalu datai nuntung kitai lebih agi ba pelayanan kitai nyadi. Kitai deka meda kuasa Tuhan bekereja. Nya alai kitai nemu kuasa Tuhan lebih besai ari kuasa pemetang ti selalu deka datai nuntung kitai. Nyadi enti kitai meda dalam 1 Peter pasal 2 ayat 13 ngagai 15 mega, Bup Kudus madah ngagai kitai semua sepengudah Tuhan Yesus angkat ari ari pemati, Iya ti udah niki ke serega lalu duduk ari mua kanan Allah Taala merintah semua malaikat enggau kuasa ti merintah enggau bala antu setan. Bertapa hebat Tuhan kitai menyadi. Tuhan kitai Tuhan ti hebat. Tuhan kitai. Tuhan kitai Tuhan ti chukup bekuasa. Lebih agi di dalam pelayanan kitai. Kitai meda Tuhan bekerja di dalam pelayanan kitai. Ba Tuhan disembah kitai nya Tuhan ti paling besai kuasa. Ari kuasa-kuasa pemetang. Nya alai kitai ulih ngereja pengawa laban Tuhan bisi enggau kitai. Puji nama Tuhan atas pemesai kuasa Tuhan ti bisi enggau kitai. Nyadi keempat penguntung keempat ti dipeda kitai ari pengangkat Tuhan Jesus Kristus ngagai kitai, awakka kitai nyadi anak sereta bempu perintah surga. Kitai udah dilepas ari perintah kuasa antu. Puji Tuhan. Kitai diatu di baruh kuasa ti baru, iya nya ba kuasa Tuhan Jesus Kristus ti nyadi ti nyadi Apai kitai. Nyadi sebagai anak Tuhan, kitai neta enda ngembuan kaul ti rapit enggau Tuhan. Nyadi sebagai anak Tuhan, kitai neta enda ngembuan kaul ti chukup semak enggau Tuhan kitai menyadi. Laban kitai nemu posisi pengidup kitai diatu, kitai tu nyadi anak Tuhan. Nya alai kitai ulih ngangauka Apai kitai di serega iya Aba, iya Bapa. Nyadi kitai bempuka Apai ti di serega ti chukup luar biasa pengering Tuhan ti ti nyadika Apai kitai. Dalam Roma pasal lapan ayat 15 sampai 17, Paulus madahka bala raban di Roma, enti kitai meda ayat ke-15, Roh ti udah ngiru kitai nyadi anak Allah Taala, lalu kitai ulih ngangauka Tuhan kitai nya Aba, Apa. Ti kitai meda ayat ke-16 dalam Roma pasal lapan, kitai meda ayat ke-16, Roh Kudus besaksi ngagai roh kitai madahka kitai tu anak Allah Taala puji Tuhan. Kitai tu anak Allah Taala kitai. Laban kitai tu anak Tuhan, kitai layak bempu waris tauka pesaka ti udah ditaga Iya ke kitai. Nyadi Perintah Surga mayuh bejakuka pasal pengelurus enggau pemendar Tuhan. Nya alai sebagai anak Tuhan, kitai enda enda nemu, kitai patut nemu pasal Perintah Surga ti mayuh bejakuka pasal pengelurus enggau pemendar lebuh kitai udah nyadi anak Tuhan. Di dalam Matthew pasal 21 ayat 43, Tuhan Yesus madahka buah Perintah Allah Taala ti dempu orang ti deka bebuah ba pengidup iya selaku anak Tuhan. Nyadi Paulus nerangka mega buah Perintah Surga iya nya di dalam ti kitai meda dalam Galatia pasal lima ayat 22 ngagai 23. Pengerindu, pengaga enggau pemaik. Ti kitai meda dalam Epesus pasal lima ayat semilan enggau James tiga 13 17 iya nya lebih bejaku ke pasal pemadas, pengelurus enggau pemendar. Nya bejaku ke pasal Perintah Allah Taala ti patut ditemu kitai sebagai anak Tuhan. Ti dalam Roma pasal 14 ayat tujuh, Ibrani pasal 12 11, iya nya pengelurus, pemaik enggau pengelantang. Nyadi, pengawa Roh Kudus ba kitai diatu iya nya terus ngubah pengidup kitai ngambika buah Perintah Surga tu dikembuan kitai ti udah pechayaka Tuhan Jesus Kristus siku aja. Kitai patut muji nama Tuhan menyadi. Ukai semina kitai nyadi anak Allah Taala, tang mega kitai patut nemu pasal pengelurus pasal pemendar Tuhan di dalam pengidup kitai menyadi. Nyadi nama komitmen kitai semua? Lebuh maya kitai udah ninga jaku Tuhan, nama komitmen kitai menyadi? Nyadi laban pengangkat Jesus ari pemati nya udah mai pemenang ke kitai, kitai besemaya deka nerima enggau pengabis ati kitai pengidup ti baru enggau pengelepas ti bisi dalam Jesus Kristus. Iya nya, kitai patut bepanggai rat ba pemendar Iya lalu deka madahka pemendar ti bisi di dalam Jesus, di dalam Tuhan Jesus ngagai nama tu ngagai semua orang. Jadi kitai patut pechaya ka Tuhan Jesus Kristus siku aja nyadi. Kitai meri puji ngagai Tuhan laban Tuhan ti sembah kitai nya Tuhan ti udah menang ari segala kuasa-kuasa maut ataupun kuasa-kuasa pemetang. Nyadi, jaku simpul ti perlu ditemu kitai baka ke pagi tu mega. Puji Tuhan laban penguntung pengangkat Tuhan Jesus ari pemati mai pemenang ti chukup besai ngagai kitai orang ti perechaya ke Tuhan ke rebak diatu ba maya ke diatu mega. Taja pe tu udah nyadi 2000 taun tu udah lalu. Tang kitai pechaya enggau pengarap kitai nemu, enggau pengarap kitai pechaya, penguntung pengangkat Tuhan Jesus mai reti ti chukup besai ba pengidup kitai ti pechayaka Tuhan. Laban nengah pengangkat Tuhan Jesus ari pemati, kesatu dipeda kitai tadi iya meri kitai pengidup ti baru. Nyadi kedua, awakka kitai ulih diadaka baru di dalam Tuhan. Ketiga, meri kitai menang laban kuasa pemetang. Nyadi poin ti keempat ti udah dipelajarka tadi iya nya awakka kitai nyadi anak Tuhan ti ti patut bempu perintah sorga mega tauka kitai patut nemu pasal. pemendar Tuhan ti dikarap diperchayaka kitai menyadi. Okay. Terima kasih atas peluang ti manah ti diberi aku ti diberi ataupun ti diberi Tuhan ngagai kitai semua baka ke pagi tu aku ulih mai kitai belajar jaku Tuhan. Taja pan iya enda panjai tang jaku Tuhan tu berkesan iya ngering ngenegapka pengarap kitai semua bahawa Tuhan ti disembah kitai iya nya Tuhan ti ditemu kitai ba Tuhan Jesus Kristus siku aja Tuhan ti udah mati iya udah angkat idup baru selaku Tuhan enggau Raja ti chukup bekuasa di dalam pengidup kitai. Okay. Terima kasih ngagai kitai semua baka ke pagi tu. Tuhan merekat. Ngagai kitai semua, kitai meh atur ke udah digaga perintah diau di rumah ambi meh peluang tu endur kitai ulih macha jaku Tuhan, besampi, Begulai enggau kitai sebilik. Stay safe, stay at home. Tuhan berkat. Kita mesti menang.